Diceritakan bahwasanya baginda Rasulullah dalam Sahih Bukhari dinyatakan, aku melihat Nabi Musa, yakni bertemu dengan Nabi Musa. Di mana? Kata baginda Rasulullah, indal kathibil ahmar, di kawasan yang berada di situ tumpukan pasir merah, yakni kuburnya Nabi Musa. Kemudian Nabi bersabda, kalau kamu ada bersama dengan aku tunjuk di mana kubur Nabi Musa. Ya salam, Nabi nak tunjuk kubur Nabi Musa. Agaknya untuk apa Nabi nak tunjuk kubur Nabi Musa? Nak tunjuk size-nya? Nak tunjuk apa? Pakai apa namanya? Ada tabut atau tak ada tabut? Faham tak? Nabi ingin menunjukkan kubur Nabi Musa sebagai pertanda bahwasanya kubur para anbiya, kubur para aulia adalah kubur yang patut untuk diziarahi. Kalau tidak, untuk apa jauh-jauh Jibril nak bawa Nabi pergi jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala bagi menyaksikan kubur Nabi Musa? Nabi secara spesifik bagi tahu kuburnya di kawasan ada tumpukan pasir merah. Tak cukup itu, tak hanya dibagi macam clue, bagi tahu tumpukan pasir merah. Tak cukup itu. Kalau kamu ada, aku tunjuk kepada kamu kubur Nabi Musa. Agaknya itu apa Nabi nak tunjuk? Mungkin sebagian orang akan mengatakan nanti akhirnya, ya Allah, la ilaha illallah kuburiyun, sembah kubur, la haula wala, orang ziarah kubur kata sembah kubur. Zurul kubur fa innaha tudzakirukum al-akhirah. Ziarahlah kamu ke kubur, sesungguhnya mengingatkan kamu kepada akhirat. Ya, itu salah satu objektif menziarahi kubur. Pada masa yang sama juga menziarahi kubur sekarang. Kenapa Nabi secara khusus memerintahkan untuk berziarah kepada kubur para syuhada Uhud, sementara daripada Madinah lebih dekat kepada Baqi? Idzan di sini menziarahi orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada para anbiya, para aulia, para salihin adalah suatu yang digalakkan, seperti mana dalam peristiwa perjalanan Isra baginda Rasulullah menziarahi kubur Nabi Musa. Tak cukup itu, baginda Rasulullah diperintahkan oleh Jibril turun di tempat kelahiran Nabi Isa. Enzil huna, turun di sini wahai Rasulullah Muhammad. Shalli raka'atain, salat 2 rakaat. Ditanya, tahukah kamu di mana kamu berada? Kata Jibril, hadza baitul lahmin. Ini adalah Bait Lahm atau Baitul Lahmin, tempat kelahiran Nabi Isa. Haitsu wulida Isa. Tempat kelahiran Nabi Isa diziarahi oleh Rasulullah. Tempat kelahiran itu mungkin satu tapak je. Apa yang ada pada tapak itu? Apa bezanya dengan tapak-tapak yang lain? Yaitu makam Ibrahim, batu yang dipijak itu, yang sekarang ditutup dengan batu. Mungkin batu yang lebih berharga pun dari segi fisikalnya mungkin ada. Lalu kenapa makam Ibrahim itu batunya diletakkan seperti itu? Kalau zaman dahulu diletakkan berhampiran dengan Ka'bah, kemudian apa namanya? Tak cukup itu, Allah berfirman, "Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla." Jadikan makam Ibrahim tempat untuk salat. Batu je. Ianya adalah bukan merujuk kepada fisikal batu dan tempat, tapi ianya adalah merupakan mengingatkan tentang orang yang dengan kita melihat kepada batu itu ingat kepada sejarah orang yang punya tapak kaki itu. Seperti mana ketika menziarahi Baitul Lahmin, mengingati orang yang digelari dengan Ruhullah, digelari dengan orang yang dilahirkan dengan keistimewaan yang luar biasa tanpa seorang ayah, seorang yang dijanjikan oleh Allah untuk turun ke muka bumi satu hari nanti untuk memenuhi bumi dengan keadilan. Penuntut dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam diajarkan dalam perjalanan itu mengenang peninggalan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan diajarkan untuk menziarahi kubur orang-orang yang saleh.
Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, Inna ayata mulkihi an ya'tiyakumut tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Tanda kepimpinannya Talut adalah akan datang kepada kamu tabut kotak yang isinya ada sakinah dan ketenangan. Di dalamnya ada peninggalan Nabi Musa dan Nabi Harun yang dibawa oleh malaikat. Peperangan Talut dengan Jalut, dan di situ ada Nabi Daud bersama dengan Talut waktu itu memerangi kepada Jalut, dijadikan tanda pelantikannya Talut sebagai panglima perang waktu itu. Tandanya adalah tabut. Tabut ini kotak yang dirampas oleh penjajah Baitul Maqdis pada waktu itu. Kotak ini isinya adalah tongkat, lauh, dan potongan daripada lauh yang diterima oleh Nabi Musa, dan juga baju Nabi Musa dan juga Nabi Harun. Turun-temurun daripada zaman Nabi Musa dan Nabi Harun sampai zamannya Nabi Daud dijaga. Apa yang dijaga? Baju Nabi Musa, tongkat Nabi Musa, dan juga baju Nabi Harun. Angkatnya dijaga untuk apa? Kain aja, tongkat aja, kain. Yang dilihat adalah bukan tongkat, bukan kayunya, Tuhan mempunyainya. Kalau mungkin ada orang lain yang tak biasa, yang tidak memiliki keistimewaan seperti Nabi Musa, punya tongkat yang sama mungkin lebih mahal, tak ada orang nak jaga. Tapi dijaga sebab apa? Sebab tongkatnya Nabi, bajunya Nabi, dan peninggalan Nabi. Jadi nilai kedudukan Nabi itu di sisi Allah yang menyebabkan barang peninggalannya pun disimpan untuk mengingatkan kepada Nabi tersebut. Baginda Rasulullah meninggal dunia, ceretnya disimpan, bajunya disimpan, kemudian seliparnya disimpan oleh para sahabat, sehingga rambutnya pun disimpan oleh para sahabat. Wahakadha, ianya adalah merupakan sunnah para anbiya yang terdahulu, menjaga peninggalan orang-orang yang mulia di sisi Allah supaya tak terputus hubungan dengan orang-orang yang saleh. Hakadha, hikmah daripada perjalanan Isra dan Mi'raj adalah mempererat tali perhubungan dengan orang-orang yang saleh, baik menziarahi kuburnya, menziarahi orangnya, dan juga menjaga peninggalan-peninggalan mereka. Kalau bajunya dijaga, ajarannya, ilmunya, perintah dan larangannya, nasihat dan wasiatnya, ya kalau baju dijaga apatah lagi perintahnya. Itu sudah yakni membabil mubalaghah, yakni bermakna kalau Allah mengatakan wala taqul lahuma uffin, janganlah kamu mengatakan kepada orang tua kamu cis. Kalau itu saja tak boleh, kalau tampar ya of course itu tak boleh. Kalau cis saja tak boleh, apatah lagi yang lebih besar. Demikian. Kalau kita di dalam Al-Quran dinyatakan peninggalan orang yang saleh dijaga, apatah lagi ajarannya, ilmunya, perintah dan juga wasiatnya. اللهم هون لنا فتنة النار والنجاة من النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Oh, sambal deh man kan. Sambal ni, Beda ya Pak, sambal ni ya gede. nak sambal ni dekat ni mah tadi. Ya, saya. Bares ke bares jari anu kah mana? Masih? Dari semana? Oh, bares tadi mana? Bares di sangu. Ayo, Bisa awak kelop nih.
Oh, 50. Nah, terus wah. Apa nih kira-kira? Kelop, kelop. Kelop nih. Aji babare bukan aji. Tahu kayak gitu aja. Ini man air ni peracingan deh man.